masak nasi di rice cooker. Nah ini aku ambil 2 siuk aja karena aku anak kosan ya, jadi irit banget. Nah ini aku terus cuci kurang lebih 3 kali ya, kalau belum bersih cuci lagi, terus aja kusuk-kusuk. Nah udah gitu kita pakai air galon, terus ukur satu buku. Nah terus kita lap dulu, nantinya basah. Nah kita masukkan, lalu kita tutup, lalu kita jetrekin, udah selesai, tinggal 30 menit.